para. Akura we para. Omuntu afuneko wakolera. Amukure para. Omuntu afuneko wakolera. Amukure para. Omuntu afuneko wanywera. Niende kuba sifuranga. Amukure para. Akura we para. Amukure para. Omuntu afuneko wakolera. Amukure para. Akura we para. Amukure para. Omuntu afuneko wakolera. Bwe butineberera ngeyo mubiri. Ungamba n'ensimbi nzitiyo mubiri. Naye kati mazima bakala wega. Bakala wega. Abantu babo mu bulumi. Bafunde waliya ddala nakikulu. Abantu babo mu bulumi. Bafunde waliya ddala nakikulu. Mukure para. Mundi namba mukure para. Kura we para. Omuntu afuneko para. Niende kuba sifuranga. Badike bakorera mubara, bawaitress bakorera mubara, baba usa bakorera mubara. Ebara isasura namuso, ebara isasura namuso, ebara isasura namuso, ebara yo zeri mubyabusu, ebara yo bara, ejo kuba, eri wakuzara mubara, eri wakuzara mubara, abana bakuzara mubara. Kabanda bamuzana mubara. Kori kipande. Basharoni bakorera mubara. Esawe lekiwera mubara. Esawe. Rusumo rubera. Kabanda. Oruzunguro rubera mubara. Bataki ngasuwe bara. Ebijuju webera mubara. Ebijuju. Sebaga. Beginde kukazi furanga. Kakuzara mubara. Nenda kukorera mubara. Yene musa. Bataki. Omupwe. Wana wala, rumbe kwa shirako, mama kese tayo jendura, borembera la mizo dinatero, ingata banja ubi, mpangi seno kunyuza kumba rwa banja kama na kire kumba, banja rwe patina rwangu, ana fungua ro tirarwa, nomu wa kusenkalira nekera nakera, nomu wa kusenkalira nekera nakera, nozaraga. Tosaraga, ade wani sakara magri. Opa. Kirichi. Rumbe machina go. Na kesa yo gena. Borembera na miro dinakera. Enga taba. Yo. Toi tuine mu yakarina. Akasumuza mugore yakarina. Endorito isawa. Endorito. Mugora yombera. Ngabe ya moya. Mama beba ne kusembanya. Semaniza. Na yesini ngale kwe kwa fanisa. Weba ne kusembanya. Semaniza. Na yesini abanda. Abando bangisa. Ekiri walo. Allah. Sakana. Bangisa. Yamutara ni muru.
Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabi ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino: 07 2 1 4 oba 0755 3 731 oba 0777 23 405. King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.